Gan ail, dyma Sophie Jones o Glwb Pontsenni Brycheiniog. Nid oes syched yn yr hael, ond galw dy enw di, ac nid yw'r mellt yn codi ofn pan wyt ti'n fy ymyl i. Ond yn fuddigol, Owain John o Glwb Llansannan Clwyd. Ond galw dy enw di, ac nid yw'r freuddwyd byth yn gas pan wyt ti'n fy ymyl i. Ac nid oes wahaniaeth pa mor wan rwy'n galw dy enw di. Nid wyt ti fydd ymhell i ffwrdd o fod wrth fy ymyl i. Da iawn Owain, a mae fe gefen llwyfan nawr gyda Meinir. Dyma chi enillydd cyson Owain John. Wedi ennill y gystadleuaeth hon am yr ail flwyddyn olynol. Be sy'n dyddenu ti gystadlu o flwyddyn i flwyddyn? Dwi'n mwynhau'r awyrgylch a mae'n neis cael gweld bobl dwi ddim yn gweld yn aml. Ac wedi ennill gwobr arbennig iawn. Do, neis, lenni eto. Mae cwpwr siwn llawn o dlysau gyda ti, mae'n siŵr? Ynddi, ma'n erbyn. A beth sy'n ar y gweill nawr o hyn, mam? Rhyw gyngerdd arbennig gyda ti? Oes, gan ei gyngerdd rapin mae'r trythyn ar y pedwerydd o fis Rhagfyr, lle dwi'n canu un o dwanau gobeithio. Felly, hysbys bach neis i'r gyngerdd honno. Wel, dymuniadau gorau ti, allan gyfrchiadau ti. Diolch yn fawr iawn.